Hello guys, jotono no khulumbaikha, hinkhe jotono no sari kaham, hinkhe ang tai kaisa kok sana hinwi phaimani, hinkhe chini mwnai Sanjana Debbarma ni onek social media o onek mane choliwi tongo, hinkhe omo tini ang kok thai sana muchungmani. Kaisa kok hinkhe, kaisa Kolkata ni cherai no naidi, bono bwswk 3-4 din bai se bini rang kai thangkha bo, 50 lakh de hin bwswk bo. Hinkhe bo wansa se, ha? Wansa no chubai tamo lamana hino chwng. Chini dopha bwswk kwlwgwi tong, chini Debbarma ni chwng chubanani bile. Chini Tiprasa mwnai Sanjana Debbarma bo naidi, bo phuru no hoite bo cancer manwi sorai hamya wngwi kwlai tongmani naidi, bono haino se kisa misa rok se haino chubao. Ang specially sana muchungo Mami Hangar Hotel ni o sir no. Naidi nwng o cherai no hwnkhe nwng 5000 oko khlaio, bono pay khlaio. Mwnai Sanjana nwng bo se pay khlai 2500. Wansa bwsa nwng tamo khaina muchung, wansa bwsa bo, wansa tei se ernai. Ha, nwng banchiri na khe bo chini Debbarma se banchiri di, nwng tangle wansa no banchiri na ba, tangle ang bono 5000 na ba, ang khe khoksa phano siri ya ang khe. Ang tamo bukung bara rok no, bukung bara rok no ba ang tamo khaina le, bukung bara rok no ang chubai tong na ba. Ani Tiprasa, Tiprasa, kiching Tiprasa se chwng chubanani, ang khe chubai ya te. O bukung kolok no, o cherai no ang tamo chubana sa. Bukung, bo bukung kolok. Bo bukung kolok, bo kolok tongnai, borok haino chini desh ni sok tongo. Bono chubai tamo lab mana hino, nwng bono chubaui nwng tamo help mankha do sadi. Nwng nini Mami Hangar o, nini Mami Hangar Hotel o bukung kolok rok mangsa phainai ta na, bukung kolok kunu dino chaglak, chini bukung bara maya gwnang mangsi nini hotel o cha phaio. Nwng tangwi le mwnai cha phano nwng tangwi bono 5000 pay khaina nang ba, mwnai no khe tangwi nwng 2500 pay khaina nang. Nwng bono chasa khaikhe nwng bono khe tep se khaina nango, bo wngkha chini Debbarma, chini Tiprasa bo hwnkhe. Nwng bukung bara rok no khe 5000 pay khaimano, o cherai bo thwi thangkhai tang ba. Bo bukung bara, bo bukung bara ya, bo bukung kolok se thwi thangkhai tang ba. Chini bukung bara no se chwng banchiri nani. Ang o video no nukha ang ekdom choli sukha ang, mane ekdom abo tamni sanani mane tong maliya bwkhao ang. Hwnkhe aboni chini mwnai Sanjana se bwswk kosto wngwi tong bo cancer manwi, bini buma bupha bo bwswk mane problem o kwlai tong. Ha, chwng o problem no se chwng solve khaina bwle. Chini Debbarma kiching, chini Debbarma Tiprasa kiching Tiprasa se chwng chubanani. Tangle chwng bukung bara no chubana ba. Nini omo kaisa ang kisa phano chajak ni ya. Nwng bukung bara no, nwng ano joljak phano tong di, abo ang kunu wngjak ya, mane ang khe nono joli ka hai se. Hwnkhe nwng bono 5000 chubani bagwi ang belai kheno hamjak liya bukung, o bukung kolok Kolkata ni cherai no 5000 rukumani. Hwnkhe aboni pore o no next ya mane kuchuk kujang no nini uko o bui video khaima bo viral wngjak abo bo. Are famous hwnkhe ba Mami Hangar Hotel hwnkhe Tripura ni jotoi famous wngwi tongo. Bui bo YouTube o, Facebook o phano rinai, Instagram o phano rinai, YouTube o phano rinai. Nong si tabo, tebo nong si kong thang bole famous wngwi thang bole hotel o. Tangle bui video khaima rok bo joljak ba. Nini oro je wngo khlainai rok, writer khlainai rok, omo bo chaliya nini. Nwng phwrwngmani hamyani bagwi no nini oro je nokar khainai rok, mane borok nwng phwrwngma kwrwini bagwi no borok atwi khe bina respect se mane wngko kam khlaio. Nini hotel se tei famous wngo bui yogo video rok khai tei bo share khaikha hwnkhe bwswk famous wngwi thang. Aborok uansukya norok. Mane bui video khaima se no joljak tongo. Aro se nini bwswk mistake wngwi tongkha. Aro nini onek mistake hai phano kunu wngliya. Hwnkhe omo important hinkhe nwng o cherai no 5000 pay khaima nang mar khe chajak liya. Hinkhe norok ano joljak phano tongdi, maaf phano khlai di. Mane ano maaf khlai di, ani jodi chaya tongkha khe ta. Ang hinkhe support khlainai mwnai Sanjana no. Ang hinkhe support khlainai. Tang hindi bo wngkha chini Tiprasa, chini Tiprasa bo hwnkhe bwkha kaham chini Tiprasa. Atingwi ang khe bono 100%, 100 no ang bono support ma khaio. O Kolkata no o cherai himano ang zero, ang bono support khlaiya. Bo tang hindi bo chini thwiya. Bono ang chini thwiya tei ang bono tang support khlainai ba. Ani thwino se ang support khlainai. Hinkhe ang je sao ani kok jodi chaya hinkhe ano comment khai sadi, hinkhe tai mane subscribe khai rok subscribe khai di, hinkhe ani o kok chana tasa chaya, jodi chaya hinkhe ang nongno maaf sano, hinkhe jodi je chajaknai rok hinkhe ano like khlai di, share khlai di, hinkhe tai super thanks rok ano gift khlai di, hinkhe ano teibo norok support khlai tongdi chini Tiprasa bukung bara tei onek onek bwkha kaham rok chini Tiprasa hinkhe bwkha onek kaham hinkhe aboni bagwi ang ani video o tini bagwi mwswkno hinkhe norok jotono no khulumkha.